Bondo khlaimani abo onek rokom tongo. Chini oro syndicate o ghotna kaisa wng thangkha. Kisa BJP rok bo Motha. Duno dige tini borok walai laikha, suklai laikha, aboni kubui upolokhe chwng oro tini Bondakota ADC area o. Tabuk suk jora Khumulwngni joto dukmali, phalnok rok tongwi mani obo bondo mangna tabuk? Bebak school bondo, office bondo, bebak bondo mamang o ADC ni dogan pat bebak bondo mamang. Bwswk jora tei khakrapjak kha? Somoi rwma da? Somoi hwnkhe tini phungni 6ta theke 6:30 porjonto chwng bo bon rwmani. O bon to tamo tamo choli manai, tamo tamo mane nini Khula tongnai. Khula tongnai do bithi dogan, apple dogan, hotel, chamung dogan, abo bondo wngya. Abo wngkha outer baire, borok khula tongnai. Tabuk suk jora kunu jaga o mane kebengmung rogo da wngkha? Tabuk porjonto kun jaga kebeng wngkha ang phungni 6ta theke gurugwi thangkha yang, yang Matobo thangkha, yang Thukchabari thangkha, tabuk porjonto kun kebengmung kwrwi o ADC o. Gari bo nokhorya, jemon dogan pat bo khula kwrwi, omo hai ta. Dukmali phalnok khe bebak bondo mangno? Bebak bondo, yang bebak bondo, dukmali jeto guruk naimani chwng bebak bondo mamang. Oro kunu tai khula kwrwi. Obo tamo jaga kwlai obo? Chini obo Khumulwng. Khumulwng obo ang ta bachamani ukolog hwnkhe je Khumulwngni party office je Mothani party office. Nini sinimung? Ani bumung Uttom Kumar Debbarma.